Enn plezir retrouv ou pou linformasion 7 er lor MBC. Mersi pou fidelite. Toutswit, bann tit. Dram dan Le Morne yer, enn touris alman 20 an finn perdi lavi apre ki li finn tonbe pandan enn randone. Depi sa insidan la, enn parti parkour ferme a piblik. Dan kes Reward Money, interogatwar sirintandan lapolis Ashik Jagai finn koumanse azordi dan Financial Crimes Commission. Napa finn ena okenn sanzman dan key rate, li minteni a 4,5% par lane akoz bann insertitid o nivo lokal ek mondial. Enn desizion apre reynion Monetary Policy Committee sa merkredi la. Kolez Mahatma Gandhi Institute finn selebre azordi 50 bann ane so lexistans, enn seremoni ki finn marke par prezans Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Sef gouvernman finn koz lor nesesite reget sistem ledikasion. Ek andeor nou bann frontier, ena bel saler ape afekte plizier parti Lerop, Litali, Lafrans, Portigal ek osi Lespagn. Partou bann tanperatir ape depas 40 degre. Madam, misie, bonswar. Bann restriksion dakse an viger lor montagn Le Morne, enn desizion ki finn pran apre lamor trazik enn zenn touris. Sir plas azordi gramatin, bann lotorite finn pran desizion pou interdir tanporerman parkour deziem plato ziska lao montagn. Plis detay avek Marine Résidu. Sa aksidan la finn ena lie mardi 12 out an plin apremidi. Enn koup touris alman ek zot garson ti pe fer enn randone. Kan zot finn ariv deziem parti parkour, ki nou apel osi deziem plato, sa zenn om 20 an la ti pe esey depas bann lezot randoner, kot lerla sa aksidan la finn ena lie. Zordi gramatin, bann premie viziter ti fini al fer zot tourne lor sa parkour la. En haut, ça a été assez bien balisé. Donc le chemin où il y a eu l'accident, il a été clôturé. Et en bas, on nous a dit de faire attention, de noter tous nos renseignements au cas où. Alors moi, je trouve pas que ce soit aussi dangereux. Il faut juste faire attention où on pose ses pieds. Il faut prendre son temps pour bien poser ses pieds et pas tomber ou se tordre la cheville, mais sinon c'était facile. Ben, il faut savoir que, ben, la montagne, ben, on la respecte, donc, ben, on va pas faire n'importe quoi. Depi laksidan finn ena bann desizion irzan lor sa sit la, an rezon de so bann listwar. Pou azordi, deziem sit li deza ferme tanporerman, me la nou gete, nou ena enn flo de 200 a 300 dimoun ki monte sak zour. E par mwa, nou gagn apepre lao 3000 dimoun ki vini, me zot pou bizin pran zot prekosion, parski kan nou pe al grinp enn montagn, pe inport tou montagn ki nou ena dan pei, li at nou own risk. Finn ena enn lapel a la disiplinn, bann regleman ki pa touzour respekte. Me mo pe fer enn apel osi a bann otelie ki pou bizin prevenir zot bann klian ki vini, dir zot pas par bann akse prinsipal, parski ena boukou pas par lezot akse pou monte, me la nou pena enn kontrol. Nou, o nivo di minister e di Morne Heritage Trust Fund, nou pou fer enn kanpagn de sansibilizasion pou kapav dir bann dimoun, vwala, kan zot pe monte, ki prekosion ki zot pou bizin pran, e sirtou bann ekipman. Akse ziska some pou res ferme tanporerman, letan ki lanket ankour lor aksidan sa zenn touris alman la. Dan kes Reward Money, interogatwar SP Ashik Jagai finn koumanse azordi dan Financial Crimes Commission. Se enn tipe apre 3 er tanto ki SP Jagai finn vinn FCC redwi. So interogatwar ape fer an prezans so avoka, Met Raouf Gulbul. Dan lot parti laktialite, Komite Politik Moneter finn zwenn azordi sou prezidans gouverner Labank Moris, finn desid pou mintenir a linanimite to direkter a 4,5%. Rama Sithanen explike ki se enn desizion prinsipalman motive par bann insertitid o nivo mondial. Regular stress test to evaluate the resilience of the banking sector to potential macroeconomic, credit, interest rate, exchange rate, and liquidity shocks. The latest stress test results confirm the soundness of the banking sector to adverse but plausible shocks. The MPC noted that despite announced breakthroughs in trade talks, the international trade ecosystem is still marred with uncertainty and unpredictability. The fallout of new tariff on growth and inflation across markets in the region remain highly unpredictable. Do you use monetary policy, increase, decrease, or stay where it is, taking into account inflation and taking into account also growth? From a pragmatic standpoint, considering the prevailing economic uncertainties, it was deemed judicious to maintain the status quo as a prudent course of action. Dan Moka, kolez Mahatma Gandhi Institute finn selebre azordi 50 bann ane so lexistans. Depi 1975, sa lekol la pe kontign ofer a so bann zelev plis ki enn ansegnman akademik. Enn seremoni marke par prezans Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so madam Veena Ramgoolam. Premie Minis finn koz lor nesesite reget sistem ledikasion. Anou get ansam kontrandi David Kratchkumar. Enn lekol ki port o filozofi Gandhi depi 1975. Depi 50 an, Mahatma Gandhi Institute Secondary School pe mintenir lekap, ofer a so bann zelev bien plis ki enn ansegnman akademik ek promouvwar osi bann aktivite paraskoler. J'aime beaucoup mon école parce que oui, il donne pas juste de la valeur aux résultats et aux chiffres qu'il y a sur un papier, mais il nous aide à grandir. On a même fait les MUN, on a fait le National Youth Parliament, le MGI Youth Parliament, et aussi il y a le département des arts, des danses, du chant. Tout ça là, cela aide les enfants à mieux se reconnaître, à mieux se retrouver. Respekte curriculum, wi, me avek enn obzektif kler, lepanwisman sak zelev. Truth, tolerance, humility, et tout ça se fait à travers les activités qu'on organise au courant de l'année. C'est très rare dans le système state schools que le co-educational system marche, mais chez nous, ça marche depuis 50 ans. Enn langazman ki finn souligne par minis Ledikasion ki pe swet fer devlopman olistik enn priorite pou tou bann etablisman dan pei. We want on the one side to nurture excellence. Nou anvi enn program inik, kapav pou favoriz exselans san bliye bann zelev ki gagn bann difikilte dan zot letid. Se akoz sa ki nou finn met an plas Foundation Program. Is it a coincidence, I ask myself, that you are celebrating 50 years? Dan so diskour, sef gouvernman finn afirme ki sistem edikatif aktiel bizin revwar a lalimier de bann realite. Est-ce que l'éducation que nos écoles offrent aux étudiants aujourd'hui, du pré-primaire à l'éducation supérieure, est adéquate pour l'île Maurice du futur ? Et je dirais catégoriquement non. My government is committed to providing multi-pronged education curriculum in Mauritius so that the students can fulfill the various roles expected of them in the social, economic and political sphere. In this endeavor, we're embarking on a review of the secondary curriculum to put the young person, the child, at the center of learning and to respond to the changing needs of the job market. I worry sometimes when I see young students all the time on the phone. By the way, I intend to ban phones from schools, mobile phones. It cannot be. Enn magazinn ki retras listwar sa lekol la finn osi lanse. Swivi d'enn expozision de bann foto ki finn permet a bann invite reviv a bann gran letap de sa etablisman la. Nou res dan domenn ledikasion. Lane akademik 2025-2026 finn demare avek enn ogmantasion o nivo bann inskripsion dan lansegnman siperyer. Bann liniversite piblik ape propoz bann nouvo kour, kouma par exanp sanzman klimatik, intelizans artifisiel ek osi fintech. Nou fer lepwin avek Annabelle Volbert. Finans ek informatik pa atir zis bann pasione sif ek teknolozi. Azordi, li pe inpoz li kouma enn swa stratezik pou enn nouvo zenerasion ki pe prepar enn karyer. Mintnan, nou trouve ki lemond pe plis bouz ver dizital, informatik, et cetera, mem o nivo management. Donk, sa kour la, mo panse li pou benefisie nou a lavenir par rapor a sa. Pou lemoman, li interesan, mo bien kontan pou lemoman, mo resi fer mo kamarad e tou, e nou pou gete ki lavenir rezerv nou apre. Sa rantre iniversiter la mark osi enn ogmantasion bann efektif. Plis ki 300 etidian siplemanter finn fer zot admision dan Liniversite Moris pou ogmant so bann swa akademik. Ces 16 nouveaux cours ont attiré 660 étudiants. Les cours sont dans Artificial Intelligence, vous avez Smart Agriculture, vous avez Renewable Energy, il y a FinTech, Climate Change, entre autres. Bann etidian, zot deza kone ki zot pe rode, ki zot pe cherche en fonction de zot carrière et en fonction de l'évolution de notre économie. Dan tou bann liniversite piblik pou sa lane akademik 2025-2026 la, ena plis ki 6000 nouvo inskripsion. Fas a sa ogmantasion la, 54 nouvo program pou reponn a bann tandans ki ena lor marse. Nou get lemarse lokal, nou get lemarse internasional, nou definir for the next 2 years ki bann kour undergraduate e ki bann kour postgraduate pou bizin met an plas. E sa li baze lor bann survey ki nou fer avek bann private sector employers, osi gouvernman. Sa bann nouvo filier la konsern plizier domenn, teknolozi, dirabilite anvironnmantal ek osi bann kour postgraduate anlign. Anmemtan, bann etid medikal dan bann institision piblik pe kontigne interes bann zenn. MV Stena Futura, enn navir ibrid, finn fer eskal dan Moris pou ravitay li. Se enn bato ki servi kouma karbiran metanol ek bann lezot konbistib pou fer mwins polision. Sink bann ane apre katastrof MV Wakashio, sa eskal la sinboliz enn avanse ver enn navigasion pli prop. Nou koz aster la transformasion buffer zone Aapravasi Ghat an enn kartie patrimwann kiltirel ki enn lobzektif Aapravasi Ghat Trust Fund avek kolaborasion Minister Ar ek Kiltir. Fer 19 bann ane depi so inskripsion dan patrimwann mondial l'UNESCO, me ena ankor bann travay konservasion dan bann batiman pre-pre. Ape prepar enn plan direkter pou enn zestion integre sa bann sit la. Nou ansene avek sa nouvel la, pou demoli Ali Jinnah Market ek minisipalite Port Louis ape anvizaz enn nouvo proze, konstriksion enn nouvo batiman pou rann Plaine Verte pli zoli ek pli modern. Lobzektif se osi amelior bienet ek kalite de vi bann abitan. Farah Konay. Konstriksion Ali Jinnah Market dan Square Kadhafi a Plaine Verte ti fer dan bann lane 1960. Zordi, ena enn proze pou demolir li ek ranplas li par enn batiman modern. Pou bann abitan, bazar la li enn sinbol pou sa kartie la ek se enn paz listwar ki pou tourne. Anmemtan, li kapav met enn gran batiman, ena so lespas parking, ena boukou bann biznes ki kapav kree, bann dimoun ki kapav gagn travay. Anmemtan, li pou reviv sa landrwa Plaine Verte la. Nou abit par isi mem, pou nou li bien fasil. Si nou gagn enn bon batiman, bien zoli. Problem vinn avek nouvo batiman, kouma toultan nou tande, parking. Sa bazar Plaine Verte pou ranplase dan le prosenn zane par enn batiman plizier letaz, enn nouvo proze ki bien inportan. Nou mont enn batiman a plizier nivo, probableman li kapav petet ground plus 8 ou 9, remet le bazar avek enn food court o rez-de-chaussée, e lor bann premie letaz, deziem etaz, pou ena bann gran magazin, e evantielman enn de, trwa nivo parking. Lao ti ena enn proze ki le minister Land Housing, lonorab Shakeel Mohamed, ti anvi met bann lapartman pou bann personn de la klas mwayenn. Pou lameri Port Louis, proze demolision Ali Jinnah Market finn res lontan dan tirwar. Enn plan dansanb. Parmi se anlev trotwar de kote zardin, parski nou kone ena enn sant finerer laba ki apel Al Insan, nou ena de lasal maryaz, nou ena enn arena. Donk, nou pou kapav elarzi larout e pou gagn plis lespas pou parking. Lameri Port Louis ek so bann partner ena enn gro defi a releve. Se osi enn proze ki pou kapav reponn a atant bann abitan. Bann nouvel deor, omwin trwa dimoun finn perdi lavi swit a bann vag de saler ki pe anvayir Lerop. Sa pe osi alimant dife dan bann lafore dan sertin rezion dan lesid Lerop. Finn bizin evakie plizier milie dimoun. Bann lotorite ape met an gard kont bann risk saniter. Plis detay avek Yassine Den Mahmoud. Vag saler pe kontign so latak lor Lerop. Bann tanperatir pe ariv dan bann extrem ek bann servis irzans pe travay sou presion. Dan Lafrans, boukou lavil, kouma Lyon, pe pran bann mezir spesial pou limit lefe sa kanikil la. J'étais surprise de voir qu'on pouvait dormir dans les parcs. Mais bon, ça peut être une expérience assez fun et peut-être beaucoup plus respirable que dans mon appartement. Disons que c'est une autre expérience que d'avoir un ventilateur pointé sur soi pendant 9 heures d'affilée, et avec un bruit ambiant, un peu, voilà, un peu de fond de ventilo. Là, je me dis, voilà, au moins pendant 1 heure, je vais peut-être pouvoir regarder les étoiles, écouter un peu de musique, et puis ce sera une expérience un peu différente. Paris osi pe toufe avek bann tanperatir ki bien pli ot ki dabitid. Dan Lespagn, sitiasion pe vinn kritik. Pe bizin lager kont saler ek kont bann dife intans. Lagres, Montenegro, me osi Latirki ek Marok pe fer fas a bann tanperatir extrem ki pe koz bann insandi dan plizier landrwa. Nou retourn dan Moris, nou get aster la bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, antisiklonn ki pe apros Maskaregn depi sid-wes pe okazionn bann alize modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosin 24 er: aswar letan pou korek, dime letan pou mi kouver, kapav osi ena inpe lapli lor plato santral, lot kote letan pou korek. Lamer pou move andeor Prizan avek bann vag 2 met 50. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. Mare ot dime 3 er 36 ek 15 er 56. Mare bas 21 er 45 ek dime 10 er. Soley pou leve dime gramatin 6 er 32. Nou biltin fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware.